ja Mart . tule , seal peaks saama juba kuradi hunnikus klippe ju . saab , aga tihtipeal ei . nelja minuti peal , aga probleem on see , et ma vajutan valel hetkel neid , ma tuleb mingi , tihtipeale tuleb mingi 3 või 4 minutit hiljem alles meelde see . see on see , kus ma juba ära põgenen Mountiga . aa , näed . siis kui me nagu koos mängime , siis . issand jumal , nad on mute'i selle kuradi placement'i nii ära rikkunud vä . tahad seda asja maha panna , see on nii kaua võtab aega . Te nagu võtaks mingi siit kuradi armor pakki kurat taskust välja . aa , juba surnud keegi vä ? jaa . no üks pump hiigib ülevalt . mis sa naersid ? seda . oh my god . ühe lasega . siin on siis . ühe lasega kaks . kus see viimane väljas on nüüd ? aa , siinsamas .